Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a kriboi granlanti kon makandra fu dri dei wroko di psa de dan leki fa a gwenti de, prenspari bosroiti teki nanga prenspari sani taki tu. Bakadati dan den hori wan nyunsuman kon makandra pe nanga nen ministri Amar Ramadhin taki san na a pasi di e waka nownow de fu tron malaria basi leki fa Sranan ben du en kaba. Owktu a tori fu a broki abra Saramaka kanal taki nanga a diki fu a kanal disi, so meki a watra problema di e tanteri wi kondre kan feni lusu moro esi. A orga di e tyari a nen Stichting Algemeen Bureau voor de Statistiek ini a ten di Donald Baka du bun furu wroko fu seti sreka sani kon di mu sorgu taki a di fu neigi teri sma nanga teri oso volkstelling so bun waka bun. Fu den wroko di psa de den langa sani na ini anu fu sma di wini wan wega di ben de fu suma kan seti a moro moi prentyi kon logo so bun nanga suma kan meki a moro moi syatu poku gi a di fu neigi teri sma nanga teri oso volkstelling so bun. Presidenti Chandrikapersad Santokhi puru a duku fu wan bord na Von Vrijburg na ini a distrikti Saramaka pe den de e meki wan switi dyari nownow de nanga wan lo groen hart bonbon di mu sorgu taki sma di e kmopo a dorosei kondre kon kan go luku a moi presi dati feni rostu, firi satisfaksi. Owktu den sma fu wi libimakandra dya kan go teki wan luku drape. A marki de fu meki yonguwan abi moro sabi fu bon, bromki nanga ala den sortu sani dati, ma owktu fu meki den teki leri fa a kulturu de na ini Saramaka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.